Doggy. Doggy, doggy, doggy. Bildu, bildu. Good, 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 good. Ayo. Hello. Rimchakso sakantikon angni gitalgipa video-na. Da·alni vlog video-de, anga na·simangna chicken pura song·e mesokatna am·enga. Na·song chicken pura cha·ama cha·jenggenma? Comment-o aganatpabo. Saobade namnikenggen, saobade namnikjenggen. Saobade namnika. Dakgimin na·songna anga song·e mesokatna am·enga. Angni video-ko bon·e niangpabo. Chickenko bhaji ra·chenga. Chicken bhajigimin ong·a. Da·o bhaji man·jok, da·o iko cha·amo su·e ra·anggen. Hai niangna. A·ini chonmitingoni cha·am ong·a, da·ona kingking dongkuengana. Skango a·ini chonmitingo inon mi hem hem su·e cha·ana. Da·ode mi losa su·engjok mo mikoba. Ianon anga ia cha·amo anga ia chickenko su·gen. Chingade mixer ba grinder ba dongpaja mo. Cha·amon su·e cha·enga. Mi pura, pitana pura tarie cha·narangba inon su·e cha·enga. Ia chicken. Bang·e su·na nangja, lekin ta·raken bineka ia. Ian pura. Puraming song·gen. Da·o joljol su·angaigeno. Na·kam su·srake ra·ongjok da·ode. Na·kam su·srake ja·lik sakale song·ode toa. Kari. Ia soda. Chikode ong·na gita roaibo. Duengaha da·ode. Angade purako chi rurane sikaia. Ade na·songde dake sikjanaba donga. Saobade chi rurangija sikaia mo. Pura sikode mo, ia gitua gitujana kingking chu·bil kam·e dongna nangaia. Ong·jaode skonggen. Chu·bile dongjaode skonggen mo. Ia purakode ade wektoktok dakako namnikja. Jol·jale song·ako namnika an·tangde. Bijakan jilmana song·a matarongjok. Da·ode gitungjok. Gitua gitujana kingking chu·bile dongna nangaia purakode. Minaha da·ode. Sadi soda kari gimikan tip-top ong·aiha. Demanga da·ode iko suale donggenok nokni manderangna. Skanggipa anga babana sachenggen. Ia bation babana anga sarongenga. Pangnan binade iano ia batio sae donrongenga bi·jako. Ianode a·aina sagen, ia batiode. Chingade pangnan a·aina, babana aro bi·sarangna dingtang sae donronga. Na·songa sae donama donjaenggenma, ma sagopari donronggenma, aganetrimbo angnaba, angaba ma·sinatim. Dakeming ia batiode chinga bi·sa gimikna sae sagope donataigenok. Plate. Ia plate-onade mi cha·ronga pangnan. Ia mi. Hoi, mamam. Mamamgen mo. Mamamgenok. Ia, da·ode cha·anigenok. Ia. Duduk. Dia ke tuha penga. Na·songbo song·e cha·anibo mo. Mamam. Mamam. Oh, ha, ha. Ha. Ia video-ko namnikonde subscribe ka·pabo ne. Aro like ka·bo. Aro comment ka·bo. Like-ba ka·na gualnabe. Mamam. Oh, hai ane. Ha, kan mitela. Bye bye. Bye bye natbo nono. Da. De, oi, chikun natbo de. Hai do changsa de. Hai, bye bye. Hai, bye bye, bo de nono. Ha, bye bye mo. Bye bye ra·atenga.